Ah, thobela bagolo ke a atamisha. Ke tao ya legaga wa atamishang. Ke atamisha bagolo kaofela mo gae. Ke tao ya legaga, ba bang bang pitsa Ndaba Ezitha, ba bang bang pitsa inkosazana yamanzi eza ngemvula. Uza nemvula utswa komdlalipula kokukwaka gabo mamaka, because ha o ya teng ke mozulu and gape ke tsamaya le maswati ha bontataka, but because of interrelation e etsagetseng mo Africa bagolo ne ba nyalana gabo mamaka ke batlokwa and then gape re kry-a Batswana tsatsi Basotho gape gabo mamaka. That's why ne ke bua earlier on gore nna ke entse di-rituals tse ngata. Ke itse ha qeto e etsa Mdawe ya tlamega gore ke tsamaye ke lo gola ka memoya e mengwe, so that batho ba ko gae le ba gabo mama kaofela ba gona gore ba mphe neo ya bona hantle di-rituals tsa bona ke di entse, because Mdawe it's a universal spirit, because kaofela we are from the Africa, but ha re wa sheba gape go ya ka tribalism ya gago gore bona bomkhulu ba o fa sekhwama ba batla go fa sekhwama ka tsela e feng. That's why ke le ka thoma ka habo mama ka lokisa Sesotho, ha ke qeta ka tsamaya ka ya ko bokokwana gape ka yo lokisa malopo le Sepolane, because ke batlokwa and ke Batswana tsatsi. And then ha qeta ge ka ya ga bontate wa ka yo lokisa makhosi, because ke maZulu wa ga Ndaba Ezitha njoba ke le Ndaba Ezitha. So go gola ba gaeso a se ntho e nyane. Ba bang batho yes ba nana gore ha ba qetile Mdawe se ba feditse. Mdawe o tshwenya everybody, however Mdawe o ya ka tribalism ya gago, go tshwana le Batswana le Makharanga le Batlokwa le Batokwa le Bakhelozwi le bo Mololotsi le bo Balobedu. Most of the time bona ha ba etsa Mdawe wa bona ba o kreya ko Malope. Mdawe wa bona ba o kreya kwa Malope, because those people were the rain queens. Ke the rituals ya bo Queen Mojaji e le motsibang lona, abo Mnisimvula wa bona. That's why lebitso la ka ke nkosazana yamanzi eza ngemvula, because ke mdlalipula kokwaka ne le motho o ba ne ba etsa the rituals tsa pula, because ke motokwa o na etsa the rituals tsa pula. That's why ke itse ha ke gola gwa ba le ntho ya gore badimo ba batla gore ke etse le malopo gape le Sepolane, so that I also accommodate Batswana le Bapedi le Batokwa le Bakhobedu le bo Khelodu gape Bekholobedu ke a ba thusa le bona, le bo Mololotsi tribe ke a ba thusa le bona. Malobedu a kere ke ba le ba Queen Mojaji. Mapulane gape le ona ke a wa thusa, malopo ke a wa thusa, because ha re wa e sheba ntho e kaofela re tswa ko Zimbabwe, and then but the time re le ko Zimbabwe we were under the rain queen ya Nazi wa bona. And then after ba batla mo South Africa ba ya ko Venda, and ha ba fitla ko Venda ba ipitsa gore ke Malulutsi tribe. Ha ba tswa ko Venda ba ya ga Mama Bolo ba ipitsa gore ke Manatsi tribe there around in Tzaneen. Ba bang ba ya ko Limpopo ba dula teng, ba bang ba tla ko North West, ba bang ba tsamaya ba travel. Ha re wa sheba vele re tswa ko Mzilikazi kaofela, and ha re wa ilata gape morago ya Makharanga phela le wona Mzilikazi o tswa ga Zulu Natal. Ha those tribal no go thoma di wars aya ko Zimbabwe. So it's a long story. I once spoke about that go YouTube, but today nje akiyo mo neki just to notify people that is ko montlong re a o ba godisa bana ka Setswana. Sekharanga sa bona re swisela ko Malopo le Sepolane, and then they also do the Karanga ritual. Mdawo teng, makhosa moya a teng, malopo a teng, re etsa everything ga maZulu emakhosini. Ganya le lesedi Ndawo bo kokona bomkhulu thobela. So re ntho e one bagolo a gona tribalism mo, re ntho e one re bana ba Modimo kaofela thobela. Re a thobela bagolo ko magaeng, re a thobela.
Yo! Thobela, Thobela. thobela, Thobela. ra tamisha thobela. Thobela. Thobela ra tamisha go ba go ka moka thobela. Thobela. Thobela ra tamisha ba ga seroka thobela. Thobela. Thobela ra tamisha ba ga ramasho thobela. Thobela. Thobela ra tamisha ba tau ya le ga thobela. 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 Awe. Thobela ra tamisha ke tang thobela. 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 Thobelang bagolo ra atamisha le mo lona re thaba gagolo ka mosebetsi wa bana wa malopo le wa sepolane phela re thobela babirwa ba atamisha le batlokwa kaofela phela re ba se le balobedu ga ba atamisha thobela.